Et la mère, fermant les livres du devoir, s'en allait, satisfaite et très fière, sans voir dans les yeux bleus et sous le front plein d'éminence l'âme de son enfant livrée aux répugnances. Tout le jour, il suait d'obéissance, très intelligent. Pourtant, des tiques noires, quelques traits semblaient trouver en lui d'âcres hypocrisies. Dans l'ombre du couloir de tenture moisie, en passant, il tirait la langue, les deux poings à l'aine, et dans ses yeux fermés, voyait des points. Une porte s'ouvrait sur le soir. À la lampe, on le voyait là-haut qui râlait sur la rampe sous un golfe de jour pendant du toit. L'été surtout, il était entêté à se renfermer dans la fraîcheur des latrines. Il pensait là, tranquille et libre en ses narines. Quand lavé des odeurs du jour, le jardinier, derrière la maison en hiver, s'illuminait, gisant au pied du mur, enterré dans la marne, et pour des visions écrasant son œil d'arne, il écoutait grouiller les galeux espaliers. Pitié, ses enfants seuls étaient ses familiers qui, chétifs, sont nus, déteignant sur la joue, cachant de maigres doigts jaunes et noirs de boue, sous des habits puant la foi, et tout vieillot conversait avec la douceur des idiots. Et si, l'ayant surpris à des pitiés immondes, sa mère s'effrayait, les tendresses profondes de l'enfant se jetaient sur cet étonnement. C'était bon. Elle avait le bleu regard qui manque. À 7 ans, il faisait des romans sur la vie du grand désert où nuit la liberté ravine, forêt, soleil, rive, savane. Il s'aidait de journaux illustrés où, rouge, il regardait des Espagnols rire et des Italiennes. Quand venait le brun folle, en robe d'indienne, 8 ans, la fille des ouvriers d'à côté, la petite Bretagne, et qu'elle avait sauté dans un coin sur son dos en secouant ses tresses, et qu'il était sous elle, il lui mordait les fesses, car elle ne portait jamais de pantalon. Et par elle, meurtri des poings et des talons, remportait les saveurs de sa peau dans sa trompe. Il craignait les blafards dimanches de décembre où, pommadé sur un guéridon d'acajou, il lisait une Bible à la tranche vertue. Des rêves le pressaient chaque nuit dans l'alcôve. Il n'aimait pas Dieu, mais les hommes. Au soir fauve, noir en blouse, il voyait rentrer dans le faubourg où les crieurs, en 3 roulements de tambour, font autour des édits rire et gronder les foules. Il rêvait la prairie amoureuse, où des houppes lumineuses, parfums sains, pubescence d'or, font leur remuement calme et prennent leur essor. Et comme il savourait surtout les sombres choses, quand, dans sa chambre nue aux persiennes closes, haute et bleue, âprement prise d'humidité, il lisait son roman sans cesse médité, plein de lourds ciels au creux et de forêts noyées, de fleurs de chair au bois sidéral déployé, vertige, écroulement des routes et pitié. Tandis que se faisait la rumeur du quartier, en bas, seul et couché sur des pièces sur toile écrue, et pressentant violemment la voile,